Mart on, või äkki on veel, aga mul tundub, et Mart on ainuke siin, kes esindab ütleme siis ettevõtlust või tööstust, kes kasutab seda tarkust. No teest hakkan ka peaaegu. No nii, jah. Neil küll pole raha, eks ole, järgmine päev surevad ära, aga kui EAS-i tissi otsast ära kukkuvad, aga no see on teise järgul. No, see on hiljuselt. Ma tahtsin seda küsida, et nüüd kui Mart Loog alustas, ütles tegelikult mulle meelde üks väide, et oluline on targad inimest kokku saada ja alustada, et ei pea kohe mõtlema spin-offile või üldse nii-öelda väljundile ettevõtlustööstuses. Mart alustas sellest, ütles, et see kõik on muidu mõtetu, kui ei ole keegi, kes selle üles ostab ja tootmisse parem. Nii, nüüd kui vaatame, et keegi toodab juustu, keegi palmiõli, keegi epot, mis veel oli, neid valgustavaid puid, mis on need võimalused, eks? Siis ma küsin, kus teie kunde on? Ja kui need on, miks neid näiteks praegu siin ei ole? Või kui neid veel ei olegi, siis ütleme, teeme selle keskus ära, aga kus tuleb see, või hakkab ikka osageen ise epot tootma või ühesõnaga, kus tuleb see, kes teeb selle valiku, ütleb, et me tahame seda, teist ja kolmandat ja paneb selle kõrvale selle valiku, sellele valikule, mida sünteetiline bioloog on võimeline tegema. Ja need ei pruugi kattuda, need võid kattuda teatud osas, kumbki teeb oma valiku, kes need teeb, kus see kokku saab ja kus see tööstus selle üles korjab. No mina võin sellele küsimusele selliselt vastata, et ega siis maailmas pole raha otsa saanud. Tuleb ju tegelikult nii-öelda reaalne projekt püsti panna, millele, kus kohta saab finantsistid järele. Ega siis need, kes tuulikuid püsti panevad või biogaasi jaamu püsti panevad, ega nemad seda nii samuti mingi teaduse pärast ei tee. Nendel on ka lambisse. Nad tahavad kasu saada. Ja kui me saame öelda, et see on see, nii-öelda kuidas nemad saavad kasu. Ja me teeme nendele praegu on, noh, ütleme sellise bakteri põhjal, bakteri rakku põhjal tehtava rakkuvabriku maksumus või aeg umbes 5 aastat, mis tehakse. Ma räägin tööstuslik, mis on juba toimib. Ja sinna kulub peaga 10-20 miljonit dollarit. Siis, noh, nii-öelda, ega siis seda investeeringut nii samuti ei tehta. Ikka sellepärast, et pärast nii-öelda nii-öelda autoga raha koju viia nii-öelda. Sellepärast ma arvan, et noh, nii-öelda siin selles asjas on pigem, tõde on konkreetne, nagu armastas Karl Rebane öelda. See näeb seda, me tahame midagi nii-öelda selles olukorras hakata arendama, siis meil peab olema selle arengu ka lõptulemuse, lõptoode, mille eest inimesed on nõus raha maksma. Vastasel juhul on see lihtsalt protsess. On nii mehed, kes armastavad protsessi, on mehed, kes armastavad lõptulemusele jõuda. On 2 maailmavaadet, eks ole. Nii et noh, selles suhtes ma arvan, et kui me tahame seda reaalselt käivitada, siis see on võimalik ainult läbi selle, et me loome reaalse alliansi nende inimeste, kes on suutelised seda tegevust finantseerima. Seal hulgas võib ka riik olla. Kuigi nii-öelda vaadates seda teaduse finantseerimist praegu ja seda raha vähesust, eks ole, ma ei tea, kui aldit nad sellesse kaasa löövad, aga noh, nii-öelda selles võtmes lähtudes on ilma ettevõtluseta seda tegelikult ettevõtta ei saa. No kui toib, ma võin nii palju kommenteerida, et noh, siin on nüüd see ikosageeni põhiliste partnerite list hetkel, noh, Teevstarki kohta võiks umbes samasuguse slaidi siia panna, et jumal tänatud, et nad kõik siia ei tuud, me ei oleks ära mahtunud, aga et noh, tegelikult eks need ole ju need partnerid, kes siis noh, nüüd pidulikult öeldes selle järgmise põlvkonna toodangut võiksid siis esmaselt olla valmis ju, ma ei tea, ostma või selle arendamist finanseerima, eks ole, et noh, nagu päris tühjalt kohalt siit nagu mõned kodanikud ilmselt pihta ei hakka, aga kas ma olin enne, et kes seda programmi vaatas, siis tõtse lõpus oli ka Truve ettekanne, mis vaadates nüüd kellaega ja põnneks ära, aga tõik mul ei olnud ka seda ettekanne, aga enne kui me nagu diskussiooni juurde läheme, et ma nii palju sellest nii-öelda oma ettekandest tahaksin öelda, et jah, me võime selle definitsiooni üle vaielda. Ja tegelikult ma arvan, et on ohtlik, kui me hakkame kõik, mis puudutab sellist klassikalist geenitehnoloogiat või tegelikult ka süsteemibioloogiat
mis on tegelikult ju lihtsalt selle high-throughput andmete analüüsist tulenevalt järelduste tegemine minu jaoks. Samastama selle sünteetilise bioloogiaga, sest siis järgmisel hetkel selgub, et kõik Eesti bioloogid on ühtlasi ka sünteetilised bioloogid, mis võibolla ei ole päris see, mida me tahaksime definitsiooni mõttes. Et tõepoolest, et sünteetiline bioloogia võiks ikkagi tähendada seda, et kui senine bioloogia on, noh, ütleme, uurinud tunnuseid ja parimil juhul neid tunnuseid, olemasolevaid looduses eksisteerivaid tunnuseid ühest organismist või ühest rakust teed üle kostnud, et siis ikkagi nüüd see sünteetiline bioloogia võiks tähendada seda, et me loome uusi tunnuseid, eks ole, üks kõik, kas siis kasutades need standardiseeritud legoklotse, millest Mart Loog rääkis, või noh, vähemasti luues siis neid tööriistu, mille baasil neid legoklotse üldse kuskilt kuhugile tõsta, millest tegelikult Mart Ustav rääkis, eks ole, sõnaga. Aga et selles mõttes siin ma arvan, et definitsiooni mõttes jah, et üks uurib tunnuseid, kasutab neid tunnuseid, tõstab neid ühest kohast teise, see sünteetiline bioloogia, ma arvan, lihtsustatud keeles tähendab seda, et me loome uusi tunnuseid, eks ole. Ja kui küsida nüüd seda, et ma olin lubanud õppekavadest rääkida, et noh, väga palju on räägitud sellest tänu bioinformaatikale, tänu süsteemibioloogiale, et bioloogia haridus peab sisaldama palju rohkem matemaatika ja informaatika komponente kui seni, mis on õige. Ma arvan, me ei ole siian Eestis veel tegelikult seda õigesti saavutanud. Aga kui me nüüd räägime nende uute tunnuste tegemisest ja nendest positiivsete ja negatiivsete tagasisidestuse mehanismidest, millest jälle Loog rääkis, siis tegelikult tõepoolest ega paremad spikrid nendele sünteetilistele bioloogidele vist minu teada siiani ei ole, kui tegelikult need samad printsiibid ja algoritmid, mida kasutavad elektroonikud näiteks mikroskeemide tegemisel, eks ole. Ja vaat nüüd seda tüüpi haridus on kindlasti selline, mida siiani ei ole bioloogidele üldse antud. Ja ma arvan, et tegelikult see nii-öelda sünteetilise bioloogia tulevik nüüd nagu hariduslikus mõttes ja siin nüüd mitu inimest ütlesid ühe asjana, et mis on esimesed sammud, üks oli see hariduse pool, et me ilmselt ikkagi peaksime mõtlema, noh, ühele kaest, et kas me kuidagi täiendame olemasolevaid õppekavasid eri ülikoolides või siis me teeme tegelikult tõepoolest mingisugused omaette sünteetilise bioloogia õppekavad, ükskõik, kas need on siis igas ülikoolis eraldi, mis tundub mulle natuke keeruline. Võibolla lahe oleks mingisugune ühine õppekava teha, aga see oli peale selline tehnika küsimus, mida me täna ei lahendaks ole. Aga ma arvan, et see hariduse laiendamine veel rohkem erinevatesse disipliinidesse on tegelikult vist ikkagi oluline selle jaoks, et inimesed päriselt ka selles sünteetilises bioloogias suudaksid kaasa lüüa. Mitte, et see lihtne oleks tegelikult. Aga see oligi tegelikult enam-vähem kõik see, mis ma tahtsin selles oma ettekandes öelda ja ja nüüd me võime siis, ma ei tea, kui varem kui fondi lubaks, me võime diskussiooni alustada. Nüüd on kaks Martin juba käe püstitastud, lootusti enne. Jah, ma tahtsin Volli Kalmu sellele küsimusele diskuteerida vastu, et tegelikult see, mida Mart Ustav räägib, on õige, et on vaja kohe tööstusega luua kontakti ja nii edasi, aga kui me nüüd vaatame, kuidas asjad tegelikult nagu maailmas on liikunud, väga hea näide on näiteks Singapur. Kui meil on see molekulaarbioloogia olnud juba 70-ndatest ja biotehnoloogia 80-ndatest ja ikkagi Ustav räägib, et keegi ei tea, kus Eesti on, väga raske on müüa, kuigi jah, seal on palju neid, siis Singapuris polnud molekulaarbioloogia PhD-programmi veel 80-ndatel. Ja mis tehti, siis oli täpselt samas olukorras nagu Eesti, et elektroonikatööstus tahtis minna ära juba odavamatesse allanke maadesse, oli vaja midagi uut. Ja siis oli, ütleme, molekulaarbioloogia boom, investeeriti umbes 300 miljonit dollarit teaduskeskustesse, osteti sisse maailma parimaid teadlasi. Ja see, nii-öelda see sümbioos lõi kogu maailmas selle maailmakaardil olemise tunde. Ja siis tulid Novartis, siis tulid kõik muud ja nüüd on Singapuri GDP-st on suhteliselt suur protsent ikkagi biotehnoloogias, kui palju meil on. Meie oleme siin niimoodi Vargamäe Andrese moodi soid kuivendanud ja me ei ole nagu teinud seda, et tegelikult tuleb luua kõigepealt
see huvi, see, et seal on väga huvitavad teadlased koos ja siis tulevad kogu maailma, ütleme, siis tulevad investorid. Kui me tahame siin kohalike inimestega ja nende rahasummadega, mis meil Eesti majandus on, siis võidugi võime niimoodi edasi teha veel mitukümmend aastat. Aga kõik algab ikkagi teaduskeskusest. Jah, tõsi on see, et tegelikult neid keskusi on siin, ma ei tea, küll eri kontekstis mitu erinevat inimest nimetanud, nii et, et kui varega ma küsin, et mis on need esimesed sammud, et siis enne kui me neid samme astume, kõigepealt palun investeerid sa 300 miljonit dollarit näisse, aga Martustab oli järgmine küsimus. Ma arvan, et nii-öelda ei saa trivialiseerida seda kogu protsessi, et nüüd kui tuleb uus mingisugune populaarne värk, et siis me tõmbame kriipsu peale kogu nii-öelda bioloogide haridusele ja hakkame nendest elektroonikuid nii-öelda tegema. Seepärast nii-öelda küsimus on pigem selles, et erinevate erialade inimesed, kes on väga head spetsialistid, tulevad kokku ja hakkavad koos ühte ülesannet lahendama, ühte probleemi lahendama. Ja selles, see tähendab seda, et mõlemad peavad pisut transformeeruma oma teadmistest ja oskustest. Sest teisiti oli see võimalik. Siin ei ole ühtegi bioloogi. Loog on keemik, mina olen keemik, Vilu on füüsik. No truve. No truve, no jah. Äh, küll, no mõned üksikud on, Tenson on ka siin. Aga no, ma lihtsalt toon teile sellise näite, et, et noh, nii-öelda siin pigem tuleks vaadata probleemilahenduse seisukohast lähtudes, mitte seda, et me, me reformime nüüd, teeme sellest õppe, jälle uued õppeplaani, õppekavad. No, no mis asja, see tule midagi niimisi. Sellepärast, et ühe õppekava implementeerimine võtab 10 aastat aega, kuni see asi käima läheb sinna. Nii et noh, nii-öelda võtame see, mis meil on, paneme need inimesed koos tööle, elektroonikud ja molekulaarbioloogid. Keemikud ja füüsikud ja ma olen kindel, et nad on suutelised koos lahendama mingi probleemi, mis tavaliselt üksikult võetuna ei lahendu. See on nüüd alternatiivne variant tõesti. Nii nüüd on Indrek, siis lähme edasi. Et aitäh, need ettekanded olid väga valgustavad selles suhtes, et üld harivad. Aga mida ma sooviksin teada, võibolla keegi ütleb, et kuidas Eestis on see seis, kui palju meil inimesi sellega tegeleb ja mis meil infrastruktuurist on ja missugune see maastik praegu on. Et, Noh, ma võin ju ise lühidalt kokku võtta, et Gustav rääkis seda, kui palju osageenis inimesi töötab. TFTAKis töötab palju? 570. No jah, okei, okay, umbes eks ole analoogne number. Noh, need on nüüd lihtsustused, eks ole, ütleme, et mingi, noh, peibulega pidinud pärast sõna on, aga, et noh, tõenäoliselt on mingi 100-200 inimest kaasarvatud tudengid, eks ole, kes serva pidi nende asjadega nagu kokku puutuvad, eks ole. Ise küsimus on, et noh, vaevalt, et nad nüüd nagu otsast lõpuni ainult sellega tegelevad, eks ole. Vajalge nüüd mulle vastu, aga no võibolla esimese aga see infra ei olegi nüüd hetkeni oluline, ma arvan, et siin on nüüd, noh, kui me nüüd oleme idealistid ja me usume, et me suudame eri inimesi panna oma vahel koostööd tegema, siis tegelikult on küsimus ju selles, et olemasolevad inimesed olemasoleva infraga lihtsalt rohkem koos teeksid uus ülesanded, mida nad seni ei ole üritanud nagu teha, eks ole. Et ma arvan, infra on siin siukene suhteliselt sekundaarne probleem, kuigi 300 miljonit dollarit oleks ikkagi lahe. Minu Mark oli pigem selle inseneeria poole peal, et minu mõelest ei mahu, kui me tahame õppekava ümber teha, ütleme, et meil on vaja bioloogi õppekavasse panna, paneme nüüd IT kõik selle juurde, kõik seda arkust me tahtsime, on ju. Nüüd panna, et me räägime elektroonikast, me räägime inseneeriast, mis tuleb ka veel kõik kokku panna, et minu mõelest nagu seda ühte õppekava ei anna niisi lõputult paisutada. Et me ei suuda iiali kokku leppida, mis see on. Sellepärast ma olen selle, noh, niimoodi otsustame ja teeme uue õppekava, minu mõelest see kindlasti ei tööta. Et pigem on see, et kas me saame nüüd, kui me oleme öelnud, osad kriitikud on öelnud, näiteks me oleme nüüd hulk aastaid kasvatanud molekulaarbiolooge, meil on olemas täna mingisugune mass olemas, kas siis, kui me näiteks hästi lihtsatest mänguskaalal öeldes, me nüüd kasvatame näiteks järgmised 10 aastat insenere, kas me siis tekitame juba nüüd piisava massi kõike muid võtteid veel juurde arvestades? Et me see üks omavahel koostöö kokku paneme, see on üks asja, aga ka kus need uued peale tulevad, et me anname ka inseneridele mingid bioloogitükid, võibolla see töötab ka niipidi, et me tegelikult panustame mingisse tükki süstemaatiliselt, mis meil täna ei ole sama jõuga arendatud ja paneme sinna näiteks molekulaarbioloogi
komponenti juurde ja me saame hoopis uue tüübi inseneri, kes öeldakse, et on eluala, mis pidavad kunagi töötuks jääma. No muidugi MIT ja Berkeley näited ja kindlasti kümned näited veel näitavad, et need on võimalik kokku pannakse. Ja kui ma eksi, siis Caltechis vist juba üle 10 aasta tagasi tehti kõikidele inseneridele ka tegelikult bioloogia algteadmised kohustuslikuks ühesõna peaks olla. Et tõepoolest kõikidele inseneridele tegelikult tuleks tänapäeval bioloogiat teatud tasemel õpetada. Aga need on nagu tehnilised küsimused. Võib-olla me oleme liiga väiksed. Ja selle tõttu see kõik on liiga aeglane ja selle tõttu võib-olla mida Ustav ütles, et parem kasutame olemasolevaid inimesi ära realistlikum, eks ole ühesõnaga, et suurtes ülikoolides see on muidugi võimalik. Ustav ja siis Liina. Ma tahan öelda sellist asja, et kui meil toimus struktuurfondi rahade kasutamine ja terve all kuulutati välja konkursid, siis minu arvates kõige nii-öelda olulisem järeldus, mis seal oli, et Eesti haiglasüsteemis töötavate arstidena on suur kogus neid inimesi, kes tegelikult tahaksid nii-öelda teadust teha, aga nad ei saa sellepärast, et puuduvad finanseerimise instrumentid. Ka siin, kui me mõtleme, ütleme, kas või järgmiseks perioodiks või ma ei tea, kes seda peaks, võib-olla see peaks olema mingisugune ettevõtjate ja riigi ühisfond, mis seda asja teeb. Kui nüüd selles tingimustes kuulutatakse välja kool, et võt selliseid asju peab tegema, tuleb teha näiteks ütleme rakkuvabrik, no ütle Raivo, mille jaoks vaja on. Ükskõik mille. Ei ole. Siis nii-öelda see tuleks nii-öelda teha, sellepärast, et ja siin on vaja nii-öelda inimesed nii-öelda engaseerida, teeme koostööprojekti ja ainult niivis on võimalik see läbi konkreetse töö teha, mitte kõdi jutustada ainult sellest, et noh nii-öelda... Tegelikult on need projektid peaaegu alustatud, eks ole? Me praegu valmistame ette seda ühisprojekti ikosageeniga, eks ole, mis puudutab seda, mis Mart rääkis, jah? Meil on olemas tegelikult... See läheb lõbus välja, eks ole, aga tegelikult on siin mitu aastat kõva tööd selja taga ja selle alusel ma veel kord rõhutaksin seda, et reaalselt me tõstsime nende piimhappebakterite tööstuslikku tootmist, no peaaegu ütleme nii, 5 korda, mis on tähendab tööstuse mastaabis ikka väga kõva sõna. Muidugi ma saan aru, siin selle konkreetse töö juures on üks probleem, et see DuPont ei ole Eesti firma, aga ühesõnaga seda me klaarime MKM-iga eraldi, ma saan aru. Ja tähendab, nii et Ikosageeniga on väga hea projekt, ma arvan, et need bakteriprojektid on ka head projektid. Mart Loogi näol ja siin Tartu kolleegide näol on tegelikult väga hea kompetents, ühesõnaga Pärmi peal. Ja kui me Pärmi puhul saame kaasata, ütleme Euroopa pealt veel seal inimesi, eks ole, Rootsist ja kus iganes, siis ma usun, et me saame niimoodi ühiste jõududega natukese niimoodi niferdades selle projekti samuti teha käima panna, eriti loodetavasti see Horizon 2020 töötad, eks ole. Ja tegelikult neljas asi, mis oleks väga konkreetne, on see, et toiduaine tööstusele teha selgeks, et tegelikult ja ütleme meditsiinile ka, see neljas ja viies, see me räägime sellest personaalmeditsiinist ja kogu aeg me arutame seda, et kas me nüüd nendest 50 000 patsientist, kelle DNA-d on kokku kogutud, kas me nendest nii-öelda sekveneerime kuramus 5700 või ma ei tea, mis me sellega teeme. See on nii jura ja kallid inimesed, teised inimesed sekveneerivad seda superorganismi ühesõnaga 2 päevaga ja need andmed kogunevad praegu. See tuleb käivitada Eestis ja ühesõnaga... Nii et ütleme 5 projekti tuleks käivitada ja olekski asi läheks liigus, aga konkreetselt. 2-3 viimast lühikest küsimust ja siis ma üritan kuidagi seda asja hakata kokku võtma, siis te saate mulle vastu väelda, kas ma võtsin õigesti või olesti kokku, Liina tahtis midagi öelda. Mul on üks lühike kommentaar ja üks küsimus, mis võib jääda retooriliseks. Kommentaar on see, et ametniku seisukohast me praegu räägime siin sünteetsiste bioloogiliste organismide välja töötamist kasutamisest, unustades ära, et tegelikult meil ei ole seadust, mis seda reguleeriks, eriti mis puudutab keskkonda viimist, eks ole. See, mis labor... Seaduse mõttes on tavaliselt GMO-d. Meil on GMM-ide seadus, meil on GMO-de suletud tingimustes kasutamine. See on vahe variant. Meil on kõik need asjad olemas tegelikult. See on, jah. Laboris, see, mis laboris toimub, on täiesti okei. See, mis on keskkonnas, on praegu vahe variantina kasutusele ettepanek.
et kasutada GMO-de seadust, aga sa tead suurepäraselt, GMO-de keskkonda viimine on kolm punkti, eks ole, et see on keeruline. Ei, keskkonda viimine on lihtsalt üks aspekt selles, aga ma väidan, et tegelikult olemasolev seadusandlus on olemas. Me ei tohi seda vastu pidi, me ei tohi jälle seda Pandora laegast avata ja hakata uusi seaduseid tegema. No, see on meie otsustada, eks ole, me oleme Euroopa Liidus ja Euroopa Liidus on diskussioon jaoks. Riisalt, ma tuletan seda veel. Nüüd tuli veel kord meelde, et ma lubasin Peebule sõna. Ma ei tea, kas tahad midagi öelda? Mul kaks kommentaari oleks. Kas ma võin lõpetada? Jah, ei sorry, see oli sulle küsimus kannatud. Jah, mul oli küsimus, et kui me oletame, et Keskkonnaministeerium kuulutaks välja konkursi, see on oletuseks ole, sest meie juhtkond jälle seda heaks kiitnud, eriti kuna meil on tänasest uus minister ja me tahaksime rahastada projekte sünteetilisest bioloogiast, mis ei ole seotud biomeditsiiniga ja mis ei ole seotud keskkonda viimisega, Justin, noh, lihtsalt igaks juhuks. Et kas siis oleks reaalselt tulemas projekte, mis oleksid ellu viidavad 3-4 aasta jooksul suurusjärgus 1 000 000 eurot või midagi taolist? Aastas. Kahjuks mitte, vaid kogu projekt, kui me räägime 3-4 projektist. Aga see oli lihtsalt ei, jah, küsimus. Ja Martide vastused tegelikult ma ei taha, sest Martidega ma olen rääkida ja ma tean enda vastuseid. Ma tegelikult teili sooviksin teiste vastuseid. No, tõske käed, kes tahaksid esitada projekti, tahad kuule. Teeb tahab kohe. Keegi teine ei tahakski või? Ikka tahab. Vastus on jaa, tahaks. Käed tõusid. Ma arvan, et ükski raha ei jää kasutamata. Mul on üks üldisem kommentaar, et õnneks seda biomajanduse definitsiooni täna väga palju puudutatud ei ole. Minu arust on see kõige hullem vihmavaritus üldse olla saab. See puudutab kõike. Kui ma niidan muru, komposti, ma teen ka biomajandust. See on nii-öelda märk, mida saab panna külg igale tegevusele. Me peaks keskenduma tegelikult asjadele, mille on arengupotentsiaal. Mina olen ise tegelenud selle biogaasi või anaeroobse kääritamise teemaga 8 aastat. Ja selles sektoris ma julgen öelda, et on selle 8 aasta jooksul olnud Eestis 4 või 5 inimes, kellega rääkida sellest, et mis selles protsessis tegelikult toimub ja kuidas seda asja optimeerida. Meil on valdav lähenemine, paneme sita patti, vaatame, mis juhtub, paneme ilusa pildi külge ja meil on biomajadus. See ei ole see, et vaatame, mis tegelikult taga toimub. Ja noh, selle kääritamise näide on kõige lihtsam, et kui sa räägid sellest, et me mõõdame välistemperatuuri, vaatame palju kuiv lenduvaine laguneb protsessi käikus. Noh, see on asi, mis inimesed aru saavad, aga kui hakkad rääkima sellest, mis bakterid seal on, mis arhed seal on, kes on nende koostis, mis on funksionaalsus ja kuidas protsessi tingimuse parameetrid seda muudavad ja mõjutavad. No siis enam diskussiooni pole. Ja noh, minu küsimus on ka see, et kui me räägime keskkonnatehnoloogiatest või on need nii-öelda biotööstuse, biorefinery, et kas meil ei ole see kogu süsteemi bioloogi, sünteetise bioloogia fookus liiga palju selle punase biotehnoloogia peal. Äkki on teatud hulk inimesi võimalik ümber suunata ka selle nii-öelda rohelise valge peale ja see sama asi võiks tegelikult toimuda kõik ühe katuse alt, see sama keskus, millest me räägime. Siis praegu on ta väga killustatud. Kui ma tohin ise vastata, siis tegelikult peab siitam ju alguses, kui räägite sellest, okei, see oli paha sõna, biomajandus arengukava, aga seal just rõhutati seda, et tegelikult seda nii-öelda valget ja rohelist biotehnoloogiat tuleks siis selles protsessi senisest oluliselt rohkem kaasata, eks ole? Ega ei ole ju rohkem küsimus. Tore. Tähendab, tegelikult arengufondiks ole palus, et me jõuaksime täna võimaluse piires kuskil määral nagu 2 asjani. Üritada defineerida sünteetilist bioloogiat ja võib-olla selles Martloogi algses definitsioonis see standardiseeritus võib-olla oli see sõna, mis nagu ehmataseks ole. Aga ma arvan, et ikkagi endiselt, et ma ei tea, Mart, kas sa ise oled sellega nõus, et vähemasti see, et me loome uusi tunnuseid, mitte ei kasuta olemasolevaid uutes kontekstides, et see võiks olla see, mis meid nagu kogu sellest asjast, mida me siiani oleme põhiliselt teid nagu eristaks, eks ole. Et võib-olla... Aga see toimub ju... Seal ka, seal nendel on täiesti teised omad. Jah, mõtlesin nagu uute tunnustega molekule tegelikult, mitte uute tunnustega rakku. Loodusseaduste vastu ei saa. Ikka need mõne on kõik loodus. Tunnused on ikka samad. Ei, moodulid on samad, jah, lihtsalt küsimus on, et kas me räägime tervetest geenidest või moodulitest, aga no need ilmselt... Me räägime rakkudest.
uute omadustega rakkudes. No iga transgeeniline rakk on uute omadustega rakk. Seda küll ainult, et nüüd on küsimus selles, et kui palju sa pead ringi tegema. See pärast, et kui sa tahad näiteks nii-öelda normaalselt, ütleme, sünteetilise bioloogia, süsteembioloogia mõistes ringi teha, siis sa pead ikka seal vähemalt 20-30 geeni ringi panema. Okei, millega tavaline selline geenitehnoloogia hakkama ei saa. See on selge, ei ole vaja seda võtta. Küll tal pole lihtsalt seda vaja olnud. No just. Üldiselt seda on aeg-ajalt proovitud, aga ei ole nagu eriti eest välja tulnud. Aga... No tulge. Ühesõnaga, mu esimene kokkuvõte on see, et ega me nüüd täna sellist lõplikult konsensuslikku ühelauselist definitsiooni vist ei ole võimelised näiteks arengufondile välja pakkuma, aga eks me siis peame siin meili teel seda natukene siluma, ühesõnaga, et ma saan vähemasti enam-vähem aru, kuhu need eri mõtted lähevad, eks ole. Ja teine oli see, et mis oleksid kohe, et mis oleksid need kolm sammu või paar-kolm esimest sammu, mida siis riik või arengufond või kes iganes Eesti ühiskond saaks teha. Et tegelikult, mis siin ikkagi korduvalt läbi käis, oli tegelikult, et peaks olema nagu mingisugune, ma ei tea, tellimus. Et see tellimus võib olla ju riiklik tellimus, mis võib olla mingite graantide näol või mingite konkreetsete ülesannete lahendamiseks. See võib tegelikult olla ka tellimus siis nagu erasektorist. See võib olla tegelikult tellimus loomulikult, ma arvan, ka nii Eesti seest kui tegelikult väljaspoolt Eestit. Eks ole, et võibolla, see on küll nüüd väga udune jutt, aga et võibolla kuidagi liikuda nagu selles suunas, eks ole. Muidugi siin, mis Mart Loog välja pakkus, mis oli väga minu jaoks uus asi, oli need nii-öelda rakenduslikud graadid, aga see on tegelikult asi, millest ei ole vist keegi Eestis siiani üldse väga mõelnudki, eks ole, aga mis on ka ju omamoodi nagu tellimus, aga siis tellimus konkreetsele inimesele või persoonile või ta rühmale, eks ole, aga et võibolla see tellimuse pool on üks asi, mis käis nagu palju kordi läbi, mida võiks edasi arutada ja teine on siis tõepoolest need nii-öelda keskused, aga kas need on siis virtuaalsed või on see 300 miljoni dollarine linnak, eks ole, seda võib siis arutada, aga et ilmselt võibolla kuidagi ilmutatumal kujul seda süsteetilist bioloogiat nii-öelda mingisuguste struktuuridena siis ikkagi välja tuua, et võibolla see oli siis teine mõte, mis käis päris mitme inimese ettekandest läbi ja ega ma vist rohkem ei oska hetkel öelda, ma ei tea, Mart tahtis kõigepealt midagi öelda siis ka. Ei, ma lihtsalt tahtsin selle definitsiooni osas, et ma arvan, et see standardid võivad siin sisse jääda ja ma osalt öelda see ei näinud väga vaeva, ma võtsin selle ühelt pioneerilt Martin Fussenägerilt selle definitsiooni. Et, ja seal oli veel selline asi, et ennustatavaid, et inseneri tegevust iseloomustab standardite oma olemasolu ja süsteem, disainitud süsteemi ennustatavus. Ja selle ma võtsin lihtsalt lause pikkuse tõttu välja. Aga me tahame, me võime siin muidugi oma definitsiooni teha, aga maailm mõtleb oma moodi edasi. Nii et... See ei ole nii. Mul kujunes selline tunne, et meil oleks nagu kaks strateegiat võimalik. Võibolla ma sain valesti aru, et üks strateegia on see, et me paneme raha kokku ja teeme keskuse ja need 200 teadlast plus veel teadlased paneme sinna kokku, tekitame sünergia ja siis me kutsume kõik maailma suured korporatsioonid meilt suurte rahakottidega midagi tellima ja ostma, et me teeks. Ja teine strateegia oli see, et tegelikult on meil kõik teadmised olemas, inimesed olemas, tehnoloogiad olemas. Ütleme ainult need viis teemat, millele me teeme nii-öelda koolid ja meie teaduspotentsiaal koos ettevõtetega siit ja sealt on piiri tuleb ja konkureerib ja me saame parimad asjad. Kas ma sain õigest ära? Nii ja noh. Nii, ja nüüd mul on tegelikult nagu sellest tulenevalt ongi mul nagu kaks küsimust. Esimesest strateegia kohta on mul küsimus, et kes toob need kliendid, kui me oleme selle keskuse teinud. Ja teisest strateegia kohta on mul küsimus, mis need viis asja on, millele me kooli teeme. Et kui me järgmine aasta peaks need koolid kõikides erinevates ministeeriumites välja kuulutama, mis need on? No juba ühte kuulsime, anaeroobne kääritamine.
aga no tegelikult, et no, kes need kliendid toob, et eks need kliendid on ikkagi enam-vähem ju esimeses kõige lihtsustatumas lähenduses need kliendid, kes juba olemasolevatel firmadel ja rühmadel ju hetkel on, eks ole, see on nagu see kõige esmane ring ju ja noh, veel kord, et neid tegelikult ju on, aga mis selles tellimusse puutub, siis siin see ei puuduta üldse sünteetilist bioloogiat, vaid kogu teadust, et tegelikult ikkagi riik, mida ta tellib, peaks nagu riik teadma, mida ta tellib, mitte, et lõpuks tuleb ikka küsib vaikselt teadlase käest ja siis teadlane ütleb selle teema, millega ta parasjagu ise tegeleb. Et noh, mis muidugi juhul kui ma satun olema nende teadlasturgas, siis on see jube kasulik mulle ja minu rühmale, aga noh, tegelikult vastus on, et ikkagi need teemad peaks sõnastama siis nagu, noh, ma ei tea, mitte teadlased, vaid need, kes tellivad, eks siis antud... See vist nii keeruline ka ei ole, kui rääkida meditsiinist, siis see on tervelt elatud aastate arv on üks väga selge kriteerium, mille järgi võiks kuulutada välja konkurssi. Ja võt, üks asi veel nüüd selle, enne selle tellimusega seoses, et tegelikult eks ole ju selged tellijad seda tüüpi asjadele peaksid või võiksid olla ühelt poolt Eesti meditsiinisektor ja teiselt poolt Eesti toiduainetööstuseks ole, mis on tegelikult ju suured eksisteerivad sektorid ja vaat kui me suudaksime neid üha rohkem panna sellisesse tellija rolli, see nüüd on jälle palju laiem tööma kui sünteetiline bioloogia, eks ole, siis vaat see oleks tegelikult väga oluline asi just nagu. Aga teate, mul on nüüd üks hea ja üks albuudis on see, et kell on nii palju. Hea uudis on see, et kuna ma ei suutnud kelle viieks lõpuni seda asja modereerida, siis ilmselt arengufond rohkem moderaatoriks ei palu. Ja siis, et mina ei tea, hakkake nüüd sööma ja jooma ja siis rääkige kõik omavahel. Aga ja kõik need slaidid, mis nüüd siin pulga peal on, siis juhul kui keegi ei keela, siis need lähevad kuhu. See on nüüd see koht, kus on keelamise koht, eks ole. Nad on tegelikult juba vikis siis energiatalgus.ee. Energiatalgus.ee, mis see tegelikult energiamajandusele suunatud vikikeskkond. Siin vasakus servas on biomajandus, see, mis mu nimega ei mulle ei meeldi, aga ootame paremad ettepanekud. Siit klõpsates täiendavad lugemist on need tänased ettekanded siin loetavad. Sellega seoses nii palju, et siis biomajanduse arengukava kontekstis siis biomajanduse ja siis arengukava koostumise kontekstis tuleb selle sama siis energiatalgutega analoogne siis wikipõhine veebisait siis kas ta mis iganes biomajanduse või mingi teise nimega ja siis me tõstame nad sinna ümber, aga kuna seda täna ei ole, siis on saadaval ta siin. Ja üks asi ikkagi veel. Kõik võib muidugi hakata juba liikuma siia lava poole, kust midagi veel mõte on, eks, aga üks asi veel, et kui ma sissejuhatuses ütlesin, et ma väga loodan, et tänase ürituse, tänase ettevõtmise, tänase aruteluga on tegemist vaid kõige esimese sissejuhatava diskussiooniga selleks, et saada vastus nii-öelda kaja küsimusele selle teise strateegia osas, ehk et mida me tegelikult saada tahame. Ja ma loodan, et see biomajanduse arengukava, pikaline arengukava, mis vaatab siis biomajanduse perspektiivi mitte lähemale kui 2030, aga pigem 2050, käsitleb just samamoodi nagu energiamajanduse arengukava erinevaid senaariume, erinevaid võimalusi, kuidas ja millistes valdkondades, millistes biomajanduse valdkondades siis Eesti võiks nagu areneda. Ja ma väga loodan, et te osalete ka siis nendes tulevastes diskussioonides biomajanduse arengukava koostumise kontekstis. Ma väga loodan seda. Minu poolt iga suur tänu peale. Ja nüüd palun. Kohvi vist on... Ametlik osa on sellega lõppenud. Ja ametlik osa.